Bai chi am sefyll yn fferon, ne? Bring it on. Custard. Mae'n bod mwriad, mae'n merched yn sefyll ti'n sefyll custard. Be, ti'n mynd i'r custard? Dwi'n mynd i'r custard. Custard ar hyn mastad. Oce. Mastad fi dim. Da ni o fe, man. I'm fucking going. Ydych chi weld Grim Fris ar y gwri ar y teli yn bita packet o crisps, do? Wel, mae'n perthyn I fi. A dwi am bita fucking papur mewn o setlist. Loud! Chug along! Na. Na, mae'n fucking setlist ni ydi dew. Forget. Sorry guys. Ti'n mynd dew iawn, jyst alcoholic ti. Deg eiliad I ding! Bobl! Beth a'ch chi'n noes ag a'ch chi 10 eiliad I fyw? 10 eiliad sy'n anes mae'r byd yn chwathu fyny! Well I ni gyd red ag I gyddio, neu diag i'r bryniau I wneud cariad. Cariad at y tir, at y bobl, at y gilydd. Neu jyst mynd I wneud pizza. Deg eiliad tra mae byd yn gofan, deg eiliad tra mae golaf hwn, deg eiliad tra mae bob dim drosodd, deg eiliad I ding, deg eiliad tra mae bob dim drosodd, deg eiliad tra mae golaf hwn, deg eiliad tra mae byd yn gofan, deg eiliad I ding. Tan y gola ffwrdd